Dans le jardin de sa grand-mère, Célestine aimait chercher des trésors cachés sous les feuilles. Ce matin-là, elle ne trouva ni cailloux brillants, ni plumes d'oiseaux, mais une forme étrange posée contre un rosier. C'était un grand C, en bois doré, lisse et mystérieux, qui semblait attendre d'être découvert. « C'est un début, tu sais », dit une voix malicieuse. Un petit chat au pelage roux sortit de derrière la lettre en s'étirant. Il s'appelait Virgule et portait un petit collier en forme de point d'interrogation. Célestine sourit en voyant son nouvel ami, prête à comprendre ce que ce C signifiait. Virgule fit un bond agile et passa à travers le creux de la lettre. « Le C est une porte, Célestine. Viens voir ce qui se cache de l'autre côté. » Le chat disparut dans un éclat de lumière dorée, laissant derrière lui une traînée de poussière d'étoiles. Célestine franchit la porte à son tour et se retrouva dans une forêt extraordinaire. Devant elle se dressait un A, immense, dont les branches montaient mais vers le ciel, comme un toit pointu. C'était le roi des arbres, solide et fier, ouvrant le chemin vers le reste de l'alphabet. Un peu plus loin, Virgule jouait avec deux énormes sphères rebondissantes, attachées l'une au-dessus de l'autre. « Regarde, c'est le B !» s'écria Célestine. Elle attrapa la corde qui les retenait et se sentit presque soulevée du sol par ses ballons magiques. Virgule s'arrêta soudain devant une colline. « Nous revenons à ta lettre, la lettre C », murmura-t-il en pointant sa patte vers l'horizon. Un magnifique château, aux tours en colimaçon et aux balcons arrondis, apparaissait dans la brume, brillant comme un croissant de lune. En contournant le château, Célestine tomba nez à nez avec un D géant couché sur le côté. Ce n'était pas une pierre, mais le ventre rebondi d'un dragon amical qui faisait la sieste. Elle caressa doucement l'écaille lisse de la lettre endormie. La nuit commençait à tomber sur le pays des lettres. Virgule et Célestine s'assirent sur un banc en forme de L. Dans le ciel noir, des E scintillants se mirent à briller. Ils ressemblaient à des petites étoiles avec 3 bras de lumière pour éclairer le chemin du retour. Célestine comprit alors que le monde était rempli de secrets. Chaque ligne, chaque courbe de la nature racontait une histoire. Elle n'avait plus peur de ne pas savoir lire, car elle voyait maintenant les lettres danser partout autour d'elle, des ailes des papillons aux vagues de la mer. De retour dans son jardin, Célestine s'endormit dans l'herbe. Virgule se roula en boule contre elle, formant un petit C de fourrure chaude et rousse. Elle savait que demain, elle continuerait son voyage pour découvrir toutes les autres lettres, une courbe à la fois.